Good morning. Datayo amin kayat tayo ti agbaliw. Ti ebanghelyo tayo nagbaliw ti langan ni Apo Isos iti bantay tabor. Bantay tabor ti awag na dito nga bantay. Iti maikadwa ay maibasa imbaga ni San Pablo kada iti surat na kadagiti taga Pilipos, anya ti kunana, baliwan nanto daytoy narasi abagi tayo, agbalinto akas kenkwana kunana, di glorified body, kas daytoy ti pagbalinan, isa ti imbagana. Kada tayo ado ti kayat tayo nga pagbaliwan, datay atat tao, nasirid tayo launay, ado ti kayat tayo nga baliwan iti biyag tayo. Dagiti padak nga logpak ti agungda apanda pa nayunan po natangos ton nay kita aga-abay da nga agkakabsat no agreunion da kaslahan da nga kabsat ata logpak da amin iso na lathaan dagiti mayat nga pumudaw alun-on da nga alun-on tiglutatayon nyanagan sabunda aglalaok nga pagpapudaw kita di kakabsat na nagngingisit ora iso namet sabsabali ti pudaw. Ado dagiti mayat nga baliwan tayo kaya tayo ti agbaliw. Dagiti padpadak nga plat ti barokong na nga babae adan sapay magatang nga kaslala dakkel nga awam nagyan kasjay sa dayjay. Basta ado ti kayat tayo nga baliwan nya. Kayat tayo nga agbaliw ti lubong tayo no daduma nga makapudpud no nga rod ni Apo Dios. Datay nga brown, datay mo lang Pilipino sa ti mahilig nga agpapudaw. Chinese na pudaw dametan, dagiti puraw, datayo agpapudaw tayo. Isuda agpangisit damet. No kastoy nga samiran dagiti purawon ala agtaning dan mapandag agbilbilag nga agmalmalum iji kainitan tang umisit dala tuladen da datoy kudil tayo. Tamayat kano ti morena. Datayo mo no morena kunayon nangisit kunayo meten kaslapay ke dakes ti nagboya ka ti komersyal kaslapay ke dakes ti nangisiten. Di da maammo nga iso ti apalanda. Datayo maambisyosa adda mangipakas jeti matana kas agbalin nga incheck adda mangipakas jeti agong natap na agbalin nga Amerikano koloram tabuok mo ta ay ka mo ti kayat mo nga pagbalin bullalayaw. Ado ti kayat tay nga agbaliw. Ngam day ti panagbalbaliw nga ibagbagana ni Apo Isos. Nagbaliw ti langana. Nagranyag iti kastaunay. Haantay mata nga mabalin nga agbalin akas jay. At datay payla dito'y daga. Ngam mabalin tayo. Nga balbaliwan day ti biyag tayo. Nga ito'y payla. Mari na tayon ti ranyag ti lubong. Ti karo na kanya tayo. No agbaliw ti estado ti panagbiag tayo. Agbaliw mo di katatao tayo. Kas pangarigan ko yung karigatam ti nagabroad. Ngimmatumot adi jay estado ti pinansyal ti panagbiag. Kinasaya at ano di katataom isulat ta ti karo na sumurot mo di jay katatao. Nakaadal ko Nay mayat mo ta nakaadal. Adan trabaho. Ngam apay nga sumurot di katatao nga agbalin nga ngumato. At the position na, anyaman, iti man politika, iti gimong, wano trabaho. At the position na ni, sumurot di katatao, nga haan nga mabalin ko Agbalig di estado ti panagbiag ni sumursurot mo di katatao, agraman timid nguma nga to. Nadaduma ka sumurot nga ngumato di timid ti tao, ay nagalas. Kunana ti maysa nga depayos man niya ti imbagana the poorest people in this world kunana niya ti kapapanglawan nga tao ditoy lubong tila adda kadakwada ket kwarta. What they have is only money kunana. No kwarta laeng ti adda ti biag tayo sikat ti kapapanglawan kunana apaya anya dagiti mang pagbalin nga nang ti tao, anya dagiti mang pagbalin nga naragsak ti tao, those things that money cannot buy. Dagiti banbanag nga haan nga magatang ti kwarta. Dagiti ti mang pagbalin kada tayo nga naranyag ti biag tayo ken naragsak. Anya dagitoy. Basic
relationship, numayat ti relasyon nyo nga sa nga pamilya, haan nga masubadan, ti haan nga magatang dayta. Ti karo na nga rod ka, it is good to possess money. Kunana dayjay. The danger is, if money possesses you, kunana daytan. Mayat no addaig ganam nga kwarta ngem no nagbalin ka nga adipon ti kwarta sa nikwa dayta ti dakes. Haan na nga ti kwarta haan na nga maingato ti quality ti biag tayo. No dadduma it destroys the quality of our life. Hala ko man kita yagkakabsat. Sa nga pamilya, sa ama, anak, ina, agkakabsat, agririri ka pula ang ti kwarta, anyang rod sir-serbina da kita. Number 1 to pala ang ti relationship. Ijigimong tayo. Iji pa sisa tayo. Gaputan nagamrod ka ti kwarta sa nikwa, ala, kalaban mo, laod daya, abagatan amyanan nga kaarubam, awampay, uri mang kakwartam amin nga kwarta, anya ti ragsak mo nga rod. Sa bagay, at dalagiti agko na nga no, da kwartada ka iso ragsak da, oh no. Sa nikwa, ala no, daduma ka, nangatula unay ti value ti sa nikwa, kada kwarta kanya tayo, to the point nga, ag-business ka kuma. Gapoto si kati at the business na, tilakit kita ki-income. Ure against the law, Allah, overpricing mo, di kastamon, di mo panunutin, di nga ti panag-business ka, apostolate mo nga tumulong ka, dagiti tattao, tila pampanunutam sika. Iso dagitoy kunatayo nga, haan nga naragsak nga tattao, kwarta, ti panagkit-kita dati lubong. Iso nga uray no kas ano ti panangikarigatam nga agbaling nga naragsak no dagiti ti pangted ti ragsak king ka kamali. Material things. Nasaya at ano at dalugan mo, baro, wow, branyo, nasaya at ngamhaan na nga manayunan ti quality ti biag kin ragsak mo. Temporary la day ta ragsak, yes, adda. But in the end, haan to pay laeng. Anya dagiti, anya ti masapol nga alwadan tayo, o muna, relationship. Nya, create a good relationship to your family, to your neighbors, to your workmates. Kadagiti kay katrabahuan tayo. Tanoawan ti good relationships tayo, Allah, haan na matapalan ti kwarta dayjay. Maikadwa health, di salon at tayo. Alwadan tayo ti salon at tayo, isakit tayo, aji bagi tayo. No dadduman ka, adamo adagiti kakabsat, ala, work. Trabaho. Adu pa dagiti dadduma ka kayat da, padakkelan da di kwarta da di bangko, padakkelan da di balay da, papintasan da amin. Trabaho da nga trabaho, awan gundaway da nga ag-exercise, kasi sayang. Haan hanggang agpangsyon nga nasaya at no hamong ikkan mo ti relaxation ti bagim hamot akan ayun nga agre-relax masapol ang responsible tayo maiji trabaho tayo kitaan nyo da kita ala adag double job ada trabaho na ag business adu pay la dagita racket na pampanunutan na income wow di makkel di kwarta na intonokwan immadok kanen na kitaan nyo iso ti kong kunak, mayat ti mangan, ngam alwadam, iso da ito'y, no imot ka, kita nagpalitsyon ka kumamay ka, kinnan mo amin. Anya papanan na, ay kumata, agpiwis ka Iso nga ti maysa nga sekreto na agpalitsyon ka, ayabam dagiti mamarites nga managisupot, basit lak ka ng bayam te iso da maatake. Ti karo na nga rod ka, gaputat da kwarta mo, immadok ka nam, ngimato jibalyo ti ka nam, ay hangka nga ag-exercise, into no kwan, na atake kan, papanam ko nam to ka, inag-ag-exercise, ag-king-king-king kanton. Naladaw ton, ta idi ka risguam nga agsapol, agtrabaho, rumakit, dobli-dobli nga trabaho, idi ka pigpigsaam ka, ti ammom maingato na di value ti biyag mo, anya pa nga rod serbina. Uray ka no kwartam amin nga kwarta.
No balbalunam daytay inya daytay pag tumaran yon nga Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, morning, lunch, dinner. Dayjay mo ti balbalunam anya ganas mo nga makakita ta kwartam kada kana no mo nga iwanan ta apaya imot ka nga rod. Hamo nga iburay. So ti ko nakaiburay mo, ta iraman mo dagiti ko kumarem nga managisupot ta maghaiblat hamot ang dagiti puntos na kahit na nga sauen, isakit mo tabagim. Awan serbita kwartam, no, puros mo sakit. Puros mo't maintenance. Ay kakunada nga rod ko, ngumato di kwartam, ngimato mo't tigastom ti maintenance, iso mo't lang nga iso. Naragsak ka nga rod, haan. Ma-enjoy mo nga rod, haan, apaya, sinobraam, iso nga anadan, kung ana day jay. Day ti ibagbaga na nga pa nagbalbaliw kakabsat. No, dagitoy sanikwa, kwarta, gamit, no, dagitoy kat, iyadayo na tayo, ngamin ti pa nagbalbaliw ko towards Jesus nga rod. Mapankin ni Apo Jesus, ngam no dagitoy ti mangigawid king ka nga umadayo, ikatem. Iso nga rod nga ti kunak, no day tabalay mo't pagtangtangsit mo, waraem. Baka haang ka nga naragsak, hangga mapanjilangit, no day ta pampanunutem, no day ta kwartam, ti berbero ay kitaem, day ta sweldom ti pagtangtangsi mo, education mo, ibabawim. Baka amo nga italtalmag mo dagiti tattaunan. No day ta kwartam ti ko namon nga dakkelan kayso ti pagkarit mon igastom ited mo apaya ngamin nohaan nga maisurot ken ni Apo Jesus day ta aramid gaputi sansani ko Allah big mistake day ta kakaasi ka nga agbibiyag kakaasi ka nga mangpilpilit nga agbaling nga naragsak these are just temporaries. Temporary dagitoy hanga dagiti ti pudpudno nga ragsak. Ulitin tayo ti quality ti biag tayo ka good relationship, good health, compose nga katatauhan nga insecure, haan nga umapapal, haan nga makilablaban iti lubong. Isakit na ka agramang kaarubam Gari naem kayat na kamula nga kaaruba wennohaan. Nohaanen akay Dios ko umalis kan balbalyam ti agbiag. Kuno dadduma dagitoy ti mangguyod kanya tayo. Ado dagiti kakabsat lakitaan nyo, us-usto daytoy. Ado dagiti si bibiyag, nga ti priority da dagita sa nikwa. Turay, pannakaidaydayaw, kwarta. Uray no, aramiden da amin nga kabailan da, kita jerupa da ka di are walking dead. Si bibiyag ngam jerupa da kaslanatay. Iso nga roti sermon day di Apomundo Abaya, nga lulong ko nga obispo anya ti kunana no anya ti rupam no si bibiyag ka isonto met ti rupam no matay ka iso nga no ta rupam kamirogrog gaputi sansan ni kwa kada apa kada sakit tinakem kakaasin to jipon ni rarya nga mangrip-repair nga mangpaisem king ka madinto pay laeng iso nga tatapay laengen agbiag ka nga naragsaken. Uray milat kay nga milat na rupa yo uray ka no itapal yo amin nga itapal yo tarupa yo no sa bali di priority sansani kwa hamu ti agayat hangga sumursurot ken Kristo awan nairot nga rupa nairot nga panagbiag kas ano nga rod iso nga ni Apo Jesus nagranyag ti langana mabalin mga agranyag ti langan tayo mabalin mga ikarkarigatan tayo nga naranyag di panagbiag tayo. Amuyo daytay rosaryo nga daytay ko na tayo daytay luminos daytay agandap dayjay no na-expose ti silaw santo ipan mo ginasip ngat agandap ngam no kanayon nga adda ginasip ngat haan mo laeng nga maibos di pigsana di silaw na kas di magkanya tayo no na-expose ka kin ni Apo Jesus. No kanayon mo surutin ni Apo Jesus, ited mo ti ayat nga imbilin na tong palem di kayat na mamakawan, ited mo ta ayat, agserbi ka si pupod no, kanayon ka nga umadaw king kwa na agranyag. May isa nga secret up no makasave kayo ti pag make up yo ta naggina gasolinan.
Dumaket ka kini Apo Jesus. Uray hanggang make up na ranyag. Ado ti kakasdya nga kakabsat tayo. Ado kada kayo lakas toy. Nga daytay uray no handag make up natural. Naranyag jero pa apaya. Makitam di kaonggan ka na dalos. Naranyag. Ngam no napno ti gurgura, sakit tinakam, kinaagom, kinatangsit, panangiroro manay. Uray katapal ka atapal. Uray gatangam amin nga pagtapal ti rupa hanto pay laeng kakaasin to di po nirarya nga mang paisem king kano pumusay ka. Anyang rutik harit na kakabsat, nday toy. Agbyag na nalawag. Value ni relationship. Hantay nga waraan day ti may nga galad tayo nga Pilipino nga narigat ko mga ikaten ngam ti dakas na pag-aapaan na tayo ti sanikwa, pag-aapaan na tayo ti kwarta, pag-aapaan na tayo agraman politika ay nagalas nga kitkitaan. Diyos ko. Pag-aapaan na kayo at nagipulong kanyak apaya apo in unfriend nak di may sa apaya sa bali gamin suporta. Kabaan mo na tan nakalata nga friend din. Nagaduka nga problema yung lubungan. Nagsimple anya dayjay agbyag anadalos. Sumurot kini Apo Jesus. Kitaan nyo agranyag. Dalosam tapusom. Ikamayat mo kini Apo Jesus agranyag ta biyag mo. Agranyag ta itsuram. Nalagaan nga itsura. Ngam tay kunakon na agbaling ka nga napanglaw gapot ikaado ti kwartam. Agbaling ka nga napanglaw gapot ikaado ti sanikwam. Agbaling ka nga napanglaw gapot ti kinaagom mo ti torturay posposition. Haang kanto pulos na ragsak. Hamon tumapadasan na pulos ti agragsak. Iso nga tatapay laeng kakabsat. Praktisen tayo. Mabalin tayo praktisen ti agbalin nga naragsak. Agranyag. Ngam no awan ni Apo Jesus no nagaddayo tayo kanon to nga rod nga agranyag. Kaano tayo itong agragsak. Tingamin kamalitay no daduma ka ti ammo tayo nga ragsak kadagitay temporary. Kuna ni San Pablo kadagiti taga Pilipos paranyagan na kayon to. No daduma gamin kuna na impang pangruna tayo dagitay pagseman ti bagi nga maikontramot iti pagayatan ni Apo Dios. Alapadasan ti agranyag. Nagmayat ko man agawid tay madamdama ko wow. Shining in the dark taro pa mon. Ya. Daytay agawid ka ko maka wow, makaayo akitaan. Ngam no daytay bigat pay laeng ka masabat mo makabwisitan. kurang ni Apo Jesus.